Super, j'ai retrouvé un véhicule quasiment neuf. Là, je retrouve une voiture comme si on avait changé le moteur. Et on a fait le décalaminage aujourd'hui, on vient de faire les tests. C'est incroyable. C'est juste incroyable. Je vous recommande vraiment de le faire. C'est vraiment l'enjeu en vaut la chandelle. Enchanté du travail, plus de claquements, reprise, ça change tout. On reste en septième, on accélère, ça part. La nervosité et le ralenti aussi. Il y a pratiquement 100 de moins, très content.